Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasa tating nga ti aldaw, para iti aldaw ti Martes papagayam, 19 apo ti mabilang, ini bulan ti Hulyo 2022. Dari apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwata iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idamag idanon mi apo di damdamag, nga intay talantanen, intay pagsisidno katanmanen, iti kapanpanunutan. Dagirin sagana mi apo, ngayon kami dasar kada kayo iti detoy nga tinga ti aldaw, deti big time oil price rollback. Gagiyem ken kaamsata, saan kanupay nga makaumanay. Tapno may subli, ti dati nga presyo apo, gapu iti kadakkelen ti nakaingatuan, ti presyo di produkto a petrolyo, iri agdama atawin. Iri sa bali nga bangir, digitay nakunbiktaran apo nga nakaaramid ti nakadagdagsen nga krimen. Gagiyem ken kaamsata, plano apo ni DOJ Secretary Crispin Remulla nga irward digitoy iti bilibid prisons ket maipanda apo iti may sa pagbaludan iti Occidental Mindoro wenno ti Occidental Mindoro Jail gagayem ken kabsat anati makunayo gagayem may panggep iti detoy iri sa baling nga bangir bilang digiti Pilipino nga saan nya kontento iti K-12 program ti Department of Education immadupay gagayem ken kaabsat na aglalo dihiti agpapaadal ket dakkel nga parigat kadakwada en napaay apo ti K-12 kunada no naka 12 grade kan mabalin kan nya sumrek ti trabaho ngem digitay met employer adadda nga kayat da digiti degree holder digiti nagturpo sa apo iti 4 years course gagayem ken kaabsat iri sa baling nga bangir, padaanan nyo apo, deti panakinuman tayo, iri may isa nga operator, kadeti, di ba nauso tatan na maki, digitay, mapan mangidanon, iti surprise, gift, kadigitay pasken, agpakasar, agpabunyag, tuwing especially birthday celebrations, gigiyim kamsat, yung may van or SUV nga mapamulukatan di likod na ket bumulaga ken ka digiti kargana nga makbakan to include lechon gagiyem ken kabsat pansit kada balloons then nandun na yung happy birthday na uso digituyen gagiyem aduna po digiti so kasano apo iti karigat namet nga imaneher ti kastoy nga negosyo. Padaan nyo apo ni Mr. Rickmar de la Cruz, may isang operator apo ti kastoy nga klase ti negosyo. Then, iri sa bali nga bangir, deti nakamamis apo nga disgrasya nga pimusayan ti dua nga menor de edad, di tatarag pagudpod Ilocos Norte, agagiyim kay absat. Anat makunayo apo kadeti kalikagom digitay sumagmamano nga nuwen ken mabalin maipawil ti panagmaneho ngamin digitay minors gigiyem ken kamsat paranyak automatic kapo bawal deta kasi pag minor de edad ka awan pa ti 18 saan na ka nga ikan ni Land Transportation Office ti lisensya so that is automatically driving without license ken minors gigiyem ken kabsat panagmaneho digiti menor de edad di ba may mga kwento na digiti mabababalaw da pinagmaneho da digiti 3 years old kada parang human interest nga nakalalaing talupay laktawin na nga mamuna tagmaneho that is bawal gagiyem ken kabsat padaanan nyo apo ni Mr. Gary D. Ronquillo dati presidente apo di may isang grupo digiti riders gagiyem ken kabsat makainuman tayo tapno i-share na apo digiti tips para iti panagmaneho iti motorsiklo gagayem ken kakabsat ngamin saan lang nga minors apo ti madisgrasya uray saan nga minors aglalo apo digitay nakainom nga agmaneho iti motorsiklo. Okay? So kasangana na pong irugito yo digiti da ngayon kami dasar digiti nga
Tupikos, damdamag ngayon tayo talantanen. Thank you very much, CB Farm. Ide baras best ding Rasilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much, ken ka Ma'am Erlinda Ferminhood, ide barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you, Ma'am Elis Tamayo, ide barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you, ken ni Auntie Carmela Walker, manibada po di San Diego, California. Kastapay kay ni Miss B Fiesta, edi Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, edi Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Moller Pariolen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much, classmate. Ni Friends Jose, di South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa, San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, edi Wayanay, Hawaii. Mr. Jewel Centillas, Lahaina, Maui, Hawaii. Ni San Nicolas Mayor Domingo Ambrosio, thank you very much. Corimao Mayor Honorable Edward Buyet Kilala, maraming salamat po. Ken ni Edwin Ancheta, Ejay Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang makasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Ti programa niyo, Damdamag ni Berto. Iti dito yung daway po, kasi kung nagtatayin, nauso na. Di kita surprise during di kita celebration, kasi lang kung mapabunyag, pa-birthday, kasar. But kang na makikita ka po, kita di kita birthday celebration. Gagayim kay Kamsat, kasi lang kung maadanak mo di abroad, kontakin na ni surprise, umay na ipan, di kita makan, to include lechon, pancit, kadadami namin, then DJ greetings, flowers, gagayim. Nauso pa itatan po dito, money cake yon, talagang doon na. But dito po parang pangmayaman, gagayim ken Kamsat. So dito yung daway, may sakarili operator, tikastoy apo nga negosyo in the person of Mr. Rickmar de la Cruz, gagayim ken Kamsat. Makainuman tayo, kasanot karigat na, iti kastoy nga klase apo iti
negosyo gagayem kay kabsat den anat pa nagriknana kadagiti madeliveran ano kas pagari ano adada iti pagdeliveran yu duma may naluluha adagiti makasangsangit gagayem kabsat kasi unexpected no duma adagiti makiapa wala naman akong order na ganyan kun ada gagayem. Okay, good morning Mr. Rickmar de la Cruz, live ta iti Damdamag ni Berto iti ENR online. Good morning. Yes, Good good morning afternoon. to everyone. Good afternoon. I think 12 o'clock. Good afternoon to everyone. Naimbag nga aldaw tayo aming kakabsat. Well, Sir Robert, it's a great honor and opportunity nga makasarsarita kin maipakaamo iti kastoy nga klase iti negosyo. Ket dati negosyo mi ket pinanaganan mi iti Rixie Sentimental Gift and Surprises. May isa kadigiti agdama itata nga tay kunamon nga napintas nga klase iti negosyo nga uso. Ket gapo kada ito ay adopmet kadigiti kakabsat tayo nang nanguro na kadigiti taga iti balasi taaw nga kayat namet nga mangted iti napinpintas nga way iti panangipakita iti regalo ket iso dito dati surprise nga way iti regalo ket iso dito dati so tata sir dito ket may sa kadigiti padas mi ket adanan nga digiti daduma nga inkami deliveran ket maklaat da ta handa nga namnamaen ta gaputa surprise detoy ket there are some people who were so emotional ket detoy ta detoy ket may sa kadigiti nakakaskas daaw nga wagas nga panangipakita iti ayat iti kapamilya tayo Sir Robert. Okay. So okay. Yes. Okay. Okay. No i-gauge mo percentage wise Rickmar anat ado nga agpaspa serbisyo kada kay ti kastoy digiti adat abroad or digiti met adat toy sino ti dakdakkel di bilang na kasi digiti makikita ka ket mostly agapot abroad or digiti nabayagay nga di nagkikita nga kakabsat aggiina aggaama ganon yung way nga ibagada or ipakita da DJ gladness or greetings da kada di kabagyanda. Mostly Sir Robert ket ado dete aga po jay abroad nga nga pa-surprise ta tay kunadan gaputa handa maidanon dete ayata isu ti wagas da nga paning pakaamon ken panangkablaaw da metten ket dete agkasangay nga kapamilyada. Ket kayat kung ipakaammo nga adda iti maysa nga tumultulong kanya ki jay abroad nga kadwak ki dete nga negosyo isu ni Auntie Tessie Puerte nga taga Barangay 48A Kabungaan Lawag City nga adday suna ij Hong Kong nga isuna iti maysa kadagiti endorsement wenno kadwak nga mangpatpataray kidati nga negosyo Sir Robert. Okay. So yung yung ij abroad kontaken da kay laengen tapno maaramid or maibagano sino di pakaipanan digiti nga sorpresa. Well, Sir Robert, kasi ti mapaspasamak Sir Robert, i-contact na kami through Mabaling Kanyak, mabalimit ken ni Auntie Tessie. Sa amin to pagsasaritaan, ada namin digiti dagduma nga kliyente mi nga ada team na, digiti agsapsapol iti team surprise ako na ada digiti team nga Wonder Woman, depende no para ubing at makikita tayo mit Sir Robert nga no dumakit ada digiti funny way nga panangipakita dai so digiti kami no kwamet ti para ubing uray bakit ti birthdayen aramiden mi nga kasla ubing tapno niti kastakit ada twist na DJ surprise nga may ipapaay kadigiti nga kliyente nga agpapa-surprise sa Robert. Okay. Yung yung presyo kasi ada digiti mangmangig ko nga kunada wag na yung ganyan andetan kasi nangina hanta kaya anak ko hanta kaya o yung ganun so yung presyo from the lowest to the highest price Rickmar. Well, depende DJ package na Sir Robert. Dito adamit to kwa dito special package sa makuna nga nangingina basita talaga. Ta digiti nga min no kwa digiti choice of food, choice of decoration, choice of
digiti i-surprise nga gift. Mhm. Ang dami ti kunata yung nga pangmasa nga presyo nga package. Agre rin siguro JP naka ken depende DJ pa ka i-deliveran ng location. Oh, yeah, location. Sa ti adano ko diti within Lawag City kasi pagarigan example ko within Lawag City nabababasit kasi as asideg. Agre range no ko ti nga mga 5,000 kasday. Okay. Adamit ti nangingina no kwa so tay ko nakno kwa diti choice iti client no kwa di giant no ti kayat. Okay, yung foods, digiti foods nga mai-deliver, are they good for how many visitors? Mostly nga i-deliver mi sa Robert Ket adda digiti no kwa 10 to 15 person nga food send nga maiiteden. So tay kunada no kwa nga small gathering laing ti may kan sila ko malang ti pamilya laing ta kailangan pa pamilya ta basit kayo iso no kwa di digiti alalaan da nga iso ti special price menu kwa di nga for family only. Okay. What about yung mga talagang bongga na no duma dan sa pay litson, da pay digiti mas digiti na talaga parang na-cater na yung padaya, yung handaan. So nangingina digiti kakasjay. Well, no kwan Sir Robert kasi i-anami no kwa di i-organize mi no kasano mi nga i-budget di kayat na nga budget. Adamit no kwa ti damagin mi manot budget no sir. Tapos pinitikas takit mabinsa-binsa mi when no may advice mi suda kasi ti aramiden tayo tapos tikas takit natin pintas. Otherwise, we are also open for suggestion anat kayat da. Ngayon, miso ko ti preswan mi DJ suggestion dan. Tapos Okay. tikas takit na lawlawag. Okay, do you have digiti the flower arranger mo nga isudot mang arrange yung yung mga flowers ganyan no, flowers, then yung mga letters na happy birthday, happy wedding, happy baptismal, kailangan din yung arranger diyan. Da kanino ko di Sir Robert, iti Okay. mga arrange di when ta ki DJ package nga alaen dan included nga min DJ nga arrangement din. Tay ko na kon Sir Robert nga depende lang ngayon no ada DJ special at talaga nga kayat da nga arrange. Iso no kwa DJ te ibagami no kwa nga mabalintay nga i-hire ti kastoy or what ag-suggest kam no kwan. Okay. kami din na surprise. Okay. Adda comment dito no anat tinangawis or nang motivate kada kayo kani Mrs. Puerte tapno irugiyo ti kastoy nga negosyo but before kada kayo ket adu digiti makikita kon may mga naiiyak may na ganon. Okay, so anat tinang i-post kada kayo tapno maaramid dito nga klase ti negosyo. Honestly, Sir Robert, talaga naging uso dito just because of the pandemic itself before. Gaputa iwasan tayo di iti gathering nga kunada. Ito iti nakita mi nga oportunidad tapno iti kastakit haan maputol DJ relation when no DJ kunato nga celebration iti may isang pasanga yun anyaman nga event iti pamilya kasi agaw-awat kami ure pa digite kuma surprise nga for digite engagement, baby shower, agaw-awat kami DJ. So DJ may sana nang motivate kada kami. And one thing more, tapno niti kastakit adadaan, so nang motivate pa kada kami, adadaan nga mapasingkedaan iti relasyon iti pamilya. Ken kastamet kang runaan ka digiti kunatayo adayo iti naganak da no dadto makit hante maikat digiti nga anak ket ada digiti banag nga expectaren da kadigiti naganak da. Ket gaputa OFW ni mamang ko, OFW ni Tita Tessie, may sabi nang motivate kada kami dahil ket tapnon iti kastakit DJ langin di adayo nga pamilya. May asideg kadigiti nga anak wenno sa sinuman nga kaming iti pamilya sa Robert. Okay, So okay. may isa nga motivation mi DJ. Okay. So yung dito tayo sa side ng kita. Yung kita ninyo diyan, is it big or minimal lang or ano? Well, Sir Robert, hangkomit makuna nga dakkel hangkomit makuna nga basit let's just say affair nga kita tay ko nami nga hantelet ag negosyo nga hantay nga kumita iso nga the ticket may isa lang tay napintas nga pagkakitaan nga gusto lang nga pagkakitaan. Okay. Hamit nga dakkel hamit nga basit Sir Robert. Okay. Ano yung based on your experience,
ano yung parang pinaka-challenging nga diniliberam? Yung di kita kami daduman, makita-kita, agsang-sangit da, talagang makita nga agarobos na iti luluada. So, para king ka, base ka rin experience yam. Ano't malagip mo nga pinaka-emotional nga diniliberam? Mostly nga experience ko talaga nga jak malipatan sa Robert Ket dito'y senior citizen nga surprise me mostly. Okay. Tang amin dito senior citizen sa Robert amo tay met ti ugali digiti lalakay ken bakit no daduma naringat da nga i-please. So very challenging kunak ta no daduma iti mo nga makita DJ ka-precious iti maysa nga naganak. Tay ko nakada digiti nga minno daduma Sir Robert nga experience mi nga medyo makaagkabawin ko na tayo. Ngayon, apaman nga makita na when no maimatangan na DJ nga surprise ket agvalue DJ emotional system tayo kuma. Ta makitam DJ Sir Robert DJ kaslang kasano nga kaayat DJ nga nangted ka DJ nga sorpresa ken kasano iti karagsak DJ umawat ka DJ nga sorpresa agralalo ka digiti naganak nga tay ko nakon senior citizen tay ko nak makalipat dan no daduma so nga tay isut pa isa nga very challenging kata kami DJ tano kasano ni i-approach isuda Sir Robert narigat no daduma i-approach digiti nga babakit kin lalakay yung digiti yung mga digiti agunget galit kasi handaan mo or iso DJ Sir Robert dadukon digiti makaunget na anang apaman nga syempre mabigla data iba gamit dami no kote way mi nga kas pagarigan ko mga ramit kami ti senaryo nga so may kami man kita may deliver diti in order mo syempre di masurpresa mabigla ayaw in order ko kastoy ko na so until such time nga alangarod sir tay ko na tayo nga diplomasya may mga rod kitain sir ta kitain man tanuhan mo nga kuka dahil tiket isubli tayo. Apaman nga makita na meten Sir Robert ket ije na maamiris nga. Ay subit lang nga kasuhin sa tag sangit dan. Tay emotional dan until such time nga ibasam deti mensahe deti nangited kita iti nga sorpresa Sir Robert. Okay. So yung yung transaction is between you or deti then DJ agpa i-deliver lang. Awan talaga makaammo ka diti kabagyan or DJ ag-celebrar mismo. May salahing iti contact mi DJ no kwa pakay-delivera na Sir Robert hamet mabalin nga kami nga awan iti contact. So ngayon ka DJ celebrant awan muna. So mostly nga alalain mi ket digitay lang asitig a relatives. Tapos tikas takit iso lang tapnon haan nga maperdi DJ momentum DJ sorpresa Sir Robert. So, okay. Thank you very much sirindad mo nga gundaway Rigmar. So tempo mo tapno i-remind mo or ipakamom ka diti agbubuya no sa dinno ti mabalinda pakakuntakan ka kayo kadito nga negosyo. Okay? Para ka diti kalikagom na po ti mangipaay ti sorpresa kaditi ipatpatig na ti biag dito man pagilyan tayo wenno diti abroad dinggen nyo ni Mr. Rigmar de la Cruz. Go ahead Rigmar. Yes, apo nga kakailyan, we are the Rixie Sentimental Gift and Surprises. Nadayaw kami, kita mabalinda kami kontakin through our Facebook na inagan kanya, Rigmar G. de la Cruz, ken kastamit na inagan ken ni Antitesi nga Tesi Fuerte. Mabalin iti Facebook and ada digiti popos minukwa yan ta Facebook nga mabalin nga pagkontakan. Ije nga makita digiti numero ken kastamit nga digiti details na ipapan mo kasano iti agpa-surprise. So again, thank you very much Sir Robert. Okay, baka mamaya meron na kami surprise nitong ni Maki. Di ba? Baka mamaya andyan na yung SUV dyan, ha? Yes, Sir Robert. Baka rumor kami ng Maki, ada kay Ditarwaren, ha? Matching lechon, Maki, di ba? Okay, once again, thank you very much, Rigmar, hindi mo gundaway, nga makainuman da kay, tinetoy nga aldaw, iti programa tayo, damdamag ni Berto. Yan po, so, iti-try mi apo, ipadpadas mi nga may kanda kayo kadagiti businesses
tapno mas alalisto DJ ano yo di kita kayat yo or maikumperayo DJ na pananyo ka DJ ma-interview tayo or makaala kayo iti-knowledge may panggip ka digitoy o nga nauso dito yan gagiyim ken kamsat especially idip tiyempo dito kangitingitan ka irot ti sitwasyon tayo gapo iti pandemya tapno maiwasan apo dito gatherings doon nga gatherings when pa nagtitipon na iso nga dito may sa kadagiti na iparwar but I think before the pandemic ada kakastuyen na gagiyim kamsat and may para ti pananglagip ko siguro mas economical ada di mga ibaga mas economical gaputa awanti taktak awanti unay mabugar mga tao ingkalatay giant no simbang pet di umay mangimanti surpresan ibabayo di kita makanen mangang kayon ngagihim ken kamsat nya kasla apo kaditi ag-cater kada kwa padaanan nyo apo mangitampok teto pa apo ti maysa kadagiti dakkel nga catering service dito probinsya tayo nga Ilocos Norte gagiyim ken kamsat so dito po kalikagom mi wagas mi tapno di ka sa makatulong kami kada kayo kasapulan nyo ka sa serbisyo then ada maited mi nga knowledge or maited mi apo nga pangadawan nyo iti kasbilang kasapulan nyo dito kakastoy nga ba naggagiyim ken kamsat okay padaanan nyo apo ni Mr. Gary Ronquillo makainuman tayo apo para iti safety tips tips apo iti safety nga pataray iti motorsiklo kalpasan nga duang nga menor di edad dagiti pimusay apo iti tarrag pagud po di rabi gapo pala nga po iti desgrasya iti motorsiklo gagiyem kay absat nga ti kalikagom ti sumagmamano or ada dagiti post nga nuwen ken mabalin mapaigatan na po ti panakaipawil mamimpinsan nga panakaipawil apo dagiti minors nga agmaneho iti motorsiklo wenno anyaman na klase ti behikulo. Pagyamanan tayo di kiti sumaganad. Nga tumultunong kada tayo tapno maidanon ti damdamag ni Berto ti CB Farm. Ini barangay Barisbes ding Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Kastapay ken ni Ma'am Erlinda Ferminhu di barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo di barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Ni Carmela Walker nga tagayjay San Diego, California. Thank you very much. Miss B. Fiesta di Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo ken si Bubukel nga Tamayo family ti Waipahu, Hawaii. Juanito Moller Fariulen Jr., Barangay 19, San Lorenzo, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Kastapay ken ni Winnie Rumbawa, ijay San Jose, California. Ni Mr. Onopre Durupan, ijay Wayanay, Hawaii. Kastapay ken ni Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni San Nicolas Mayor Honorable Domingo Ambrosio, San Nicolas, Ilocos Norte. Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, Corimao, Ilocos Norte. Thank you, Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sa maganda na serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadigiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo, makipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Patak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, tuloy. Programa tayo, Damdamag ni Berto. Gagayim ken kamsa ti dirabia po napasamak dati nakamami sa disgrasya apo manipo diti Wenujay, Barangay Tarrag, Banggi, Ilocos Norte. Pagudpud, Ilocos Norte. Ngem base apo kaditi information na dumandanong kada tayo, diti biktima apo agapuda iti paset ti Banggi, Ilocos Norte, gagayim ken kamsat na overshoot daga apo imagaw deti linya nga na rason na nakidinong parang da kaditi parang yung nangyayari sa Kalayab, kaditi lugan apo ti Philippine National Police, gagayim ken kamsat. So DJ apo ti rumrumar iti investigasyon gagayim kay kamsat. Ada digiti mangibagbaga nga nuwen ken mabalin pawilan nya mamimpinsanen na po ti biyang ti nailya na pulisya ti or di agtuturay nga mabali na po nga mangipawil iti pa nagmaneho para giturong iti anya man na klase ti bihikulo especially motorsiklo digiti minors gagiyem ken kaamsat dumngeg kayo apo anang amin digiti nasken nga aramiden tayo tapnon ti kasta ket safety ti pa nagtravel tayo di ba adda diti allotted nakaanon nya shoulder nga dito apo ti pagnaan digiti motorsiklo gagayem ken kamsat tsaka mo no aping adda pela ma-overshoot, not to blame ko i-blame apo digiti kaputa na kasdi lang aron din tinapasamak kadakwada ngem dapat surutin tay digiti kakasjay. Okay, gagayim ken kamsat no anat ti naituyang pag naantayo isu ti pagnaantayo ken na liklikan tay ti overspeeding sobrang pataray gagayim kamsat. Okay, idideti nga gundaway makainuman tayo apo ni Mr. Gary Gary D. Ronquillo ti presidente ti maysa digiti grupo apo digiti riders, motorcycle riders gagayem kamsat but kadito even riders ada digiti disgrasya di ba? Okay, tapno kan na tayo apo kaditi tips iti naanayas but safety nga pa nagdrive iti motor Mr. Ronquillo sir, naimbag nga aldaw mo, naimbag nga malem mo, thank you iti dead mo agundaway nga makainuman da ka iti dating programa Damdamag ni Berto, paki-open yung microphone, yung camera natin sir, tapno makita da ka iso apo ti presidente dati motorcycle Philippine Federation ba yun na maki okay sir, naimbag nga aldaw mo live ka iti Damdamag ni Berto ti ENR Online. Hello sir, good morning.
Anak, makita sir. Na parang naka-off dito yung camera, Camera, sir. Mr. Ronquillo. Okay namin. Ah, Okay. So ano di kita mabalin nga ipaay tayo nga tips gaputa da kayo ada dito grupo yo amok even outside region 1 makadkadanon kayo para iti dito panagra-ride yo. So ano di kita aramiden yo tapno safety ti panag-travel yo, Mr. Ronquillo. bali dito grupo tayong Motorcycle Philippines Federation sir. Mhm. Ever since the main advocacy ni is road safety. So entero nga Pilipinas ti road safety seminar tayo kada gito nga gundaway kasi amo tayo met nga nangato ngumat ngato iti disgrasya nga mapaspasamak kada giti motorista. Mhm. Well, sir. So dito adaman tayo gagawin tayo tatan nga comprehensive driver's education. So dito yung sir ket gigikot digiti ka duwa tayo hanlang nga dito Ilocos Norte entero nga Pilipinas dito sir. Okay, paki ano yung may yung camera, baliktad tayo sir, baliktad nila. Paki ano, baliktad. oh yan, okay. Thank you Mr. Baliktad ulit. Balik sa dati. Yan. Okay, Sir Gary, based on your experience, mapanta dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, amok amin halos amin siguro nga national highways or even secondary roads na pagnaan yon. Okay, anot pa nagkitam kada giti kalkalsada dito. Ana di giti makitam nga very dangerous kada giti motorcycle riders nga partes di giti kalkalsada dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Bale digiti manageable met pelang digiti kalsada tayo ito sir ngem no madagdag no daduma kami na digiti makita tayo nga digiti masla ko digiti kurbada. Hantay nga minunay nga nataray dapat kasi makikita tayo met nga nga dapat nga dati kasla ko ma-DJ kayo circuit nga ikurbam nga mismo dito yung motorcycle dito yung motor mo when no dito usarem nga i-rides mo. Kasi makikita tayo mo sir nga lalo ni part na tipa good food. Yeah. Manageable pala dito yung curbs na to sir. Okay. What about signages? Nga naipan coming from DPWH or the local government units nga mangipakaamo nga sharp curve or kurba sarada or anyaman asidig kanti eskwela, asidig kanti kampusan, asidig kanti ospital. Okay lang adamet digito nga makikita yo or agserserbimet nga palagip kada digitay riders digitay signages nga maiput-put up digiti kalsada. Mr. Ronquillo, please. Dati sir makikita tayo nga ti signages lang naming normally nga makikita tayo ti ayan tayo ket digitay left turn kasi ngamin awan digitay mostly kasla ko madito bypass idi awan ti makita tayo nga signages ngamin dito idi ngam tatta medyo adamet makikita tayo and then dapat ammo tayo ngamin digitay road markings nga makungkuna hanlang ngamin nga signages digitay pa adajay ayan ti highways. Sila ko dito yung bypass. Okay. At dito makuna nga yellow box ngamin dita na banda. Okay. So dito duma kami may erase. So digiti kitan tayo ken amwen tayo no anan nga talagang markings. Yes sir. So digiti ko sir. Damit makikita tayo nga kurbada isuna, damit makikita tayo nga markings nga kasjayen. So dati sir awampay digiti mostly idi. Okay. Okay. Yung mga yung mga center line, pedestrian to include double yellow lane nga mangina notarti no overtaking maobserbaran niyo matigijay ammo kadi digitay riders digijay kakasjay kasi yung kuminsan ada digitay double yellow lane nga inotnotar na no overtaking but nag-overtake pa rin sila. Mostly pakakit kita dito yung bypass bridge, Mr. Ronquillo. Yes sir. Do talaga ti makikita tayo nga double yellow lane isuna nga mag-overtake tayo pelang. So nga dapat igalang tayo kung madigijay road markings no amo tayo digijay. So dapat agsubli tayo ti basic nga makungkuna tapno ti kasta ma-avoidan tayo ti siya no kasapulan. Kasi amo tayo digijay nga kasla ko madatoy makungkuna nga rumble strips. Okay. Nga warning sign nan ajay makita tayo nga ngani tayo ti intersection sen kasi
Okay, okay. Okay, so dito grupo yo nga MCPF ada ka dito ano iuswat yung kasla briefing or ano man kadito riders or when especially motorcycle riders Mr. Yes sir, Ronquillo. yes, sir. Bale before nga sumret ka iti grupo when no diti organization, ti federation ket dapat lang dati makuna nga seminar me for road safety. Dapat actual riding na dati sir. Okay, Kasi okay. namet lang ti obobraan iti LTO tata sir nga nakatay apam mi or nakamuwa mi the seminar nga magangganap and then actual riding sir. Okay, okay. Ada ka di ano? Is there any qualifications nga dapat nga ada iti may nga tao sakbay nga makasali kada ti grupo yo, Mr. Ronquillo? Dati sir, dapat ada lisensya. Dapat driver's okay. license. Okay. And then, syempre sir, amoteng kuwende ti courtesy iti batas trapiko sir. Ken dapat ada motor mo sir, kasi rider. Okay. Sir. Okay. What about qualifications sige tayo miyembro yo kasla kuma talaga nga long distance let's say rumar kay peket din ti region 1 or mapanggay ti sa bali paset ti Pagilian iti panagmotor ada ka di qualifications nga i-require mo kadito yung miyembro sakbay nga makasurod da kadito nga lakad or panagride yo Mr. Ronquillo. Well sir, bale before nga agree tayo nga minukwa, dapat i-check up tayo pala di motorcycle tayo, i-ride tayo. No okay met lang isuna nga pang rides ano kita check tayo dito preno na kasjayen amamin nga silaw kasjay and then before nga kasjay rides manen i-check tayo madigit pang dito usaran tayo nga gear sen dito crash helmet motorcycle crash helmet tayo and then dito gears tayo dito pang protector tayo ti bagi tapnon ti kasta no iyada dayon apo dati disgrasya mapasama kadati mang protector kanya tayo. Okay. Adda di kita makikita nga riders nga adda ti co-rider da, adda kalubunda. Is that okay lang even along trip Mr. Ronquillo? Okay lang sir basta DJ nga mi adamit tay technique when no way nga pinagsakay iti may isang pilyon nga makungkuna when back rider. Dapat ang naka ano lang suna nakaarakop ka DJ rider matang DJ driver. Okay. Dapat ilibre na met ni driver kaysa yung yakap ng yakap Mr. Ronquillo. Sir, when. Kasi Okay. kami sir, no kami ti ibagbagami no madamat seminar with no dati briefing sir. Once nga simakay kata motor mo sir, amaming nga senses mo, amaming nga urat mo siguro. Naka-join EJ yan ti motoren kasi Okay. kasla part ti bagim detan sir no kwan. Okay, what about what about speed? Yung speed, is there any limitation na kadija speed yo during long ride? Yes sir, may adda sir no adu kayo dapat lang hinay-hinay lang sir unin na taray unin nga kasi deta sir no susurot ngamin ada dati anatay nga sinyas and then tapnon ti kas tatnon na pintas ti anayas DJ radio dapat akit han nga dati taray nga manso kasi sir nakikinamat ti dalan kasi da kami sir before nga ride kami ibagat top speed no mano for example 70 or 60 ganun lang ganun yung top speed natin kasi lang Okay. Okay. So meaning to say, parang may martial din sa inyo na nagsumisenyas or mga observer kadito speed or anyaman niya. yes sir Okay. yes sir adano ka deta tapos no before nga ride siyempre pray tayo ken ibaga tayo no anati speed tayo nga talaga no adayo pagadayon DJ siyempre adamet digitay makaturugak po na ngamin DJ rider no kwa ngem hinay-hinay lata makita tayo lagi di nga kaya tayo isu DJ ti condition ti bagi Okay, ada kinuntak ko tatay mo unangim da kayo. Iba pala yung mga road riders ti mountain trail. Iba pala 'yon. Ag diferensya Mr. Ronquillo. Yes sir sa bali no ko sir ti off-roaders sa bali met ti agyan ti highway with ti touring nga makungko na sir. What about yung yung size ng machine we have 150cc, we have 250cc na motorsiklo. Ije grupo yo uri kasat kalakkel DJ makina di motor nga usarenda Mr. Ronquillo.
Yes sir, orean na sir. Ngayon dapat sir, no, once nga si makay ti motor, amuan tayo di CC na di motor tayo kasi baka pilitan tayo nga tumaray iti 200, tahamet nga 200 ti motor tayo. Dapat amuan tayo di speed na sir, wala di CC na nga makuha, diba? Okay. What about lady drivers? Welcome kada ti grupo yo, Mr. Ronquillo. Welcome lang sir, basta muna dete ko nakaro din sir nga muna nga i-anati road safety. When natin aming kwati may isang motorista. Okay. Tas sir. Kuan. Okay sir. Thank you very much. So dapat pala may mai-inculcate iti motorcycle rider no manot speedio during biyahe and di motor estado di motor, status di motor. Okay, Mr. Ronquillo, thank you very much din magundaway nga makainuman da ka den maipaay mo di kita nga anom ka diti agbibuya kada tayo. So no addapay di kita ket mo nga idanon kada kita riders. Please go ahead, Mr. Gary Ronquillo, sir. Okay. Thank you so much Sir Robert dati nga gundaway nga inted mo iti nanumo nga mangibagamit kadigiti kapanunutan panggep iti road safety ken sapay ko mata awan ti madamag tayon nga madisgrasya last days nga madamag tayo di kalmanen kasi nakaalalingget nga kitan nga kasjay nga rot digitay mostly digitay makikita tayo nga nakainumen wenno hantay nga pilpilitin ti bagi tayo nga agmaneho. Tapos digitay minors, syempre ti minors hantay kumapel lang magmaneho kasi syempre ti may isang rider, may isang driver kasapulan na pelang ti driver's license detoy. So nga dapat sundin tayo ti batas tapnon ti kasta maliklikan tayo no kaya tayo nga liklikan iti may isang disgrasya wenno pasamak ti kalsada. Okay, adun sa diri kakadwayo agres responde no kwa kadiri kasto nga pasamak kadiri kalsada, Mr. Ronquillo. Malagip ko lang. Salamat sir, kasi dati grupo tayo sir, at dadigitay BFP pa nga kakadwa tayo, police, SJ. Datayo sir, napadasan tayo metin nag-respond ti kalsada sir. Panggaputi kasi damet digitay kakadwa tayo nga naka-training met ti first aid no daddo sir kami met maipakat digiti nga kwata syempre adalat at protocol tayo sir. Okay sir, thank you very much. Idindad mo gundaway nga makainuman da kay ti detoy nga alda. Maraming salamat po Mr. Gary Ronquillo. Thank you so much Sir Robert. Thank you. Okay, so DJ Apo ni Mr. Gary Ronquillo, presidente Apo diti grupo diti riders gagayem kay Amsat. When based ka diti information nga naala kiti kaunaan sa Apo nga nagresponde ka diti disgrasya di pagudpud di rabi ket diti taga Bureau of Fire Protection. So kudos saludaran da kayo to include PNP gagayem ken Kaamsat diti nagresponde Apo diti nakamami sa disgrasya di paset ti barangay Tarrag pagudpud Ilocos Norte. Hello ka diti viewers tayo ni Mark Batinga, ni Rickmar, digiti taga King Galitos dito Metro Manila. Thank you very much for watching. Kasama din ni former Mayor Alex Caluca di Hawaii, ni Kasin Tesi Puerte di Hong Kong. Oy, yung namin surprise namin Di ba Maki? Okay. Ni Mr. Loreto Tamayo, wife pa ho Hawaii, kiniso amin na po nga Tamayo family. Hello kani Auntie Isabel Tamayo, ni Maria Luisa Raimundo Eusebio, ni Apo Maestra, ijay South Central Elementary School. Thank you very much. Ni Ren Ulep Batakan, ni Jocelyn De Luna from Batak, nga Madayjay Manila. From Batak ni Jocelyn De Luna. Then we have Arnel Ancheta, ijay Italia, and Ting Bart. Ting Bart is from, I think, Apayao. Apayao ba o Abra? Ting Bart. Abra. Gagayim kayong kamsat. Kumusta kayo? Amin na po dita probinsya iti Abra. Okay, ada dun po po dito sa sarmi ka na kayo. Kalpasan di gito. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Adapin na bati apo 4 nga minutos kasanguan ti oras tayong alas 12. Hey, ken ni Mr. Hector Baitek dita Canada. Gagayem kay Kamsat. Kastamiten ken ni Mr. Edwin Ancheta ita Toronto, Ontario. Aya, ngimato apo ti bilang di Filipino nga saan nya kontento wenno dissatisfied iti K-12 program ti Department of Education. Base apo iti ko dyan, yan yung swat ti Pulse Asia nga survey nga dito ket kinumisyon ni Senador Win Gatchalian, ti chairman ti Education Committee apo iti Senado. Inyuswat na dito apo iti Hunyo 24 nagpatingga iti Hunyo 27 ket adda 9,200 nga respondent. 44% ti saan nga maragsakan iti dito nga programa ti Department of Education. Napagtitipon dito iti 19% truly dissatisfied ken saan niya talaga nga maragsakan gagiyem ken Kamsat nga 25% ken dati 25% medyo maragragsakan timet nasaong nga survey 39% dagiti nangibaga nga satisfied wenno maragsakan satisfied naragsak da iti K-12 7% ti truly satisfied 35% ti 35% is somewhat satisfied. Medyo lang na maragragsakan. Idi may ipada nga survey nga naarami dapo di September 2019 nangat-ngato iti bilang diti truly satisfied iti K-12 base apo tinay-record nga 50% idinto nga 28% diti saan nga satisfied. Nakasaad iti survey di 2019 nga 78% kadagiti nang irakurak nga isuda ket satisfied ti K-12 gapota saan da nga satisfied kung nakumay iti K-12 gapoy tinayon nga gastos iti panagpaadal gagayem ken Kamsat. Gapoy dito nga rimwar apo nga resulta kinuna ni Senador Gatchalian chairman man na po iti Senate Committee on Education nalawag ti buses ti sang kapagilyan nga saan da nga kontento iti K-12
gapo iti saan nga natungpal nga kari nga kaskuma itinsigida nga panakaserrek ti trabaho no makaradwar kan iti K-12 nayon nga dati ket na inayon pa dita DJ parigat kadigitay naganak nga agpapaadal gagayim kabsat tsaka mo amoy no kasano ti disenyo na nga implementar ti DepEd dito K-12 gagayim tata ada diti parang ngadal da apo ti sitwasyon ti edukasyon dito pagilyan tayo nga Pilipinas no ayan na nga talaga ti problema gaputa worldwide gagayim talunan yung mga estudyante natin, especially the mathematics and science, gigiyim ken kabzat. Base apo, that was 2009 ba yan? Nga ada dito pa na naarami da po nga pan nakarukod ti kabalinan digiti agad adal ada pwede digiti adadan sa kanuna po iti grade 6 o di da pa makabasa di da pa makabasa unay gagiyim ken kabzat isu nga ni digiti daduma I think ni Senator Tito Soto ti nangiparwari ti may isang rakurak nga talagang adu digitay saan nga satisfied iti K-12 program gaputa saan met nga isuda digitay K-12 graduate ti most qualified kariti pagtrabahuan kayat metlay nga po digiti employer nga digitay graduado iti patatawin na kurso or duwa nga tawin na kurso iti kolehiyo ti alandang agtrabaho gagiyim ken kaabsat saan niya kas na DJ Balasio tao in Canada base apo kariti makasarsarita tayo nga DJ Canada anat makuna Mr. Hector Baitek digiri kanu nakagraduate ni kas jet katukadnan na 12 grade 12 mabalinda na po sumra kiti trabaho but ditoy adu digiti mangibaga saan niya kayat nida digiti employer gagiyim ken kaabsat ja mo no apay mas kay kayat da digiti talaga nga nakaturpos apo kadigiti kadigiti 4 years or 2 years nga kurso gagayim ken kamsat tapno may empleyuda kadigiti pagtrabahuan kakabsat ken gagayim kaya nga urepe graduado nga minen na po iti kolehiyo kay ket na pelat maman o ago FW di Balasio taaw gaputi kaawan ti oportunidad when mabalin na serkan iti kabukbukudan tay nga lugar ken deti sitwasyon deti K-12 adadda nga parigat ka dagiti naganak gaputa umakiddo gapo diti parang iba mo iti eskwela ken ni anak mo ket umabrut te pela nga po iti ekonomiya kayong panagbiag ti tao gapo iti pandemya adadatan no agsublida na po iti face to face kas pagarigan na ipatulod mo manen ni anak mo iti eskwela inaldaw by November magplete agbalon nga adada nga padagsen apo kaditi agpapaadal gagiyim kay absat kita nyo apo diti diti resulta ti survey adu ti saan nya satisfied gagiyim kay absat isu nga ni Senator Gatchalian ti chairman ti Committee on Education di Senado kunana nga nalawag ti buses ti sangkapagilian wenno adu nga Pilipino nga saan da kontento kada ti K-12 nga may patpatungpal apo gaputa dimet na tungpal ti kari nga pagbanagan digiti agad adal nga numalpas mo K-12 qualified kan nya trabaho gagiyim kay kabsat laksid pa dita nga nayon nga padagsen kadiri agpapaadal DJ additional nga tawen nga isiserrek digitay agad adal gagiyim ken kabsat dito mo no apay nga nga kastoy ti mapaspasamak dito no adda mapanunot dan implementasyon nya sigudan nya dida kitaen no husto wenno saan kitain nyo tibiyang ti I think di local government units digiti tax code po mabalinda nga revisaren deta every 3 or 5 years gigingim kay kamsat revisaren ni tax code di mo met revisaren nung imatot masapsapulan ni umili yan taili gagiyim kay kamsat wenno dimuldog rimigat ti sitwasyon nang agbibiyag gaputag da mga sitwasyon agaputa ipalubos ti local government code nga kaya ni or mabalin niya rebisarin ni sanggo niyang bayan, ni sanggo niyang panlalawigan, ni sanggo niyang panlunsod, ni tax code din, rebisarin dan. O redala agub overtime nagpakitang gilas di kita apong agkakadayawan, yan na pagpandayan lintegan. Kapunta masapul tenti kastoy nga rinibisar mo ni tax code, gigiyim kay kabsat. Rinibisar mo kadimet, no simaya at ti panagbiag di kita iturayam, bueno kakailyam. Yun yung parang ganyan din yung K-12
na panunod dan, inimplementar dan, agingga nga tattaapo, parang bulok na kamatis na ito, gabuta, awang metaputi na itungpal ka digitay namnamaendang ROI, return of investment, para ka papaadal. Ngano na pa, tagturpos dati 12 grade ni anak dan, mabalin na tagtrabahon, anak rumrumar, handalat nga qualified, anak kayat di kita employer, di kita K-12 graduate, gigihim kayong kakabsat, mas kay kayat di kita talaga nga nakaturpos, iti parang ganon na, bulok na to, bulok, gigihim kayong kakabsat, so dapat, rebisarin yun na po dito, lintig, isarding yun, yung ipatungpal dito, gaputi kaado na po, di kita'y buses nga mangibagbaga nga saan niya umiso. And even Senator Gatchalian, kunana, gaghihim kayong kabsat, nga nalawag ti buses ti umili, nga saan da nga pabor iti K-12, gapoy di saan na pa nakaipatungpal, wano saan na pa nakatungpal ti kari, nga makastrict ti trabaho, di kiti anak da nga makagraduate iti dito nga programa, gaghihim kayong kabsat. Iti likudan, ti kadakkel apo tinagbalin nga responsibilidad wenno gastuda gagayim kayong kakamsat. Yan po yung punto ni Gatchalian nga isumit nga talaga ti punto di kitay napaay nga agpapaadal. Okay? Awanan na po tinabati pa nga oras ti dito yung aldao para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito di bagamyo Robert Berto de la Cruz, kinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin sa Sabada, agyaman kam din kay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar, identero paginian ken Uray J. Balasio Tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Salwadan ti bagi, kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat lang mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadahan naggurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasa masugat. Tinapalabas.
baliw ko mablaw kami, tinagasat nga malem, ti martes tayo amin na sa pada. Idanon mi manen ti sabali pa parang, ti programa tayo, tinapalabas. Dahil ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnon digas ta awisan ta kayo, ngagdadanggay tayo ti lasot ti maysa nga oras. Tinapili tayo nga surat, nga hindi padayawan, nga ibasa iti dito nga malem, kahit surat, nga nakaipalaunan manen, ti sabali pa'y nga langa. Tinapalabas, wenno pakasaritaan ti biyag, kinayat, papagayam. Ngayong kasangwanan nga yung terugyan, nga ipatangatang dito nga surat, agyaman tayo kariti sumaganad. Ni Mr. Edwin Ancheta, dita Toronto, Ontario, Canada. Ni Corimao Mayor Honorable Edward Kilala, edi Corimao, Ilocos Norte. Honorable Mayor Domingo Ambrosio, San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Jewel Centilla, si Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker di San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Erlinda Perminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. And thank you very much iti CB Farm, Meno Kalawagan, Belisario Farm, iti Bares Besding, Ras, Ilocos Norte, babaeng nga Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply. Pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan. Kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo iti panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color,
Riban ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana dagiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor. Ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor. Masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor. Gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Pabagayam ti surat nga intay padayawan niya ibasay ti daytoy nga malem. Ti surat kiti may patulod ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti tangatang iti nagan nga leda. Naisaguri iti surat ni pagayam tayo leda. Tinapalabas ko Manong Robert. Ti amin, yawat ko, ti pangablaw ko, ken ka, pagayam ko. Kastamit din ka dito amin, yamang sursurot, iti deti nga programam, tinapalabas. Pagyamanan, tadda ti nasa nga programam, nga pagkamangan, di ti addaan na lidem, anapalabas. Wenno addaan, tinapaita kalman. Naawisak na rod nga, nangurnos met, iti pakasaritaan ti bihag ko. Keti paset ko iti deti nga programam. Ket sapay lang ko makabsat ta masurutam. Ngamin sa anak nga manurat, tapno laklakaek nga buklen, ti pakasaritaan ti biyag ko. Siyak ti inauna kada kami nga dua nga agkabsat. Agpada kami nga babae. Nupay agduma ti amami Manong Robert. Sa anak ka nagkurang, anang ipateg iti kabsat ko ngayon inaudi. Nga daytoy ket ni Mabel kabsat ko. Saan niya nagasa tinami kinayat? Ngamin ti amak no pay jak unay pay lamatandaan na ni dita, agtawe na kanupay lang iti dua. Iri agsinada iti inami. Nagpanaw deto'y gaputa, nakasarak ti mas ububing, ngem ti inami ken mas nabakbak nang. Dito'y nga, saan niya naisuro tirik na, ket nakasapul iti sabali, ti inami a lalaki. Nakasapul iti sa bali nga isungarod tinagbalin nga anak da. Tikabsat ko nga ni Mabel. Inaudi ni Mabel ngem siya. Irupat nga tawen. Manong ko. Ngem kaskas di nga saan niya napintas tigasat ti inami ti sumaruno alalaki ti biyag na. Ngamin ket kasmet laing tim mo na. Nakasara kiti sa bali. Ket isun ti sinurot ken dininnaan na. Nga nangitunda deto yung aro, diti pa nagrigat ti biyag. Gapu ta may sa ti inami nga mangisakad kata kami. Adwa nga agkabsat, pagayam ko.
Negosyante ti inak. Wen kabsat. Adday ti tiyandaan ti negosyo na. Isuna kitaglaklako kare ti Baguio Vegetables. Pakaramanan sa kabasit nga groceries. Kagronaanan iti pansit. Wen kabsat, data iti negosyo ti inak. Data tinariingak nga pagbibiyagan ni. Yemlaeng dandani saan na makaumanay. Ngamin, talo kami nga ngiwa tamangan. Uri di ubingak pa'y mariknakon no kasano tirigat ti inami. Pagtian na kabsat iti may kadwapan na kapaay ni nanay. Iti biyang ni ayat. Kasla tinalikodan na niya namin pinsan. Kitadada nga inbukbuk na ti panawin na kada kami. Ngagkabsat. Siya ken ti ading ko nga ni Mabel. Day talaunay ti pangsaludarak iti inak. Adu di madmadlaw ko nga umar-arubayan keng kuana gaputa saan nga panangipangas. Manong Robert, napintas ni nanang. Kasla atiwen nakpay uroy pay nuubingak nga miso. Nulasbang wenno lang ati pagsasaritaan. Banag nga adulat ta digiti kasla mayat nga agrayo ken kuana. Ngem saan na ida nga ingingina. At dapat digiti daduma nga mangmangig ko idi ad nakem ko nga kunada ken kuana nga no ayaten natin na sao nga lalaki ket isunti makaammo nga mangisaka diti biag ni. Kasla makaisemak nga makarurod no mangmangig ko digita. Naduma-duma nga lalaki ti mangibagbaga iti kasta. At dapat didag ko na nga, sayang ti pintas mo. No di ka mangalat ti lalaki nga kapartner mo. Ngem kaskas di nga saan-san, nga naukag ti libro ni ayat, iti kaungan ti inak. Manong ka. Digiti aldaw, talaga nga saan niya simrek ti inami. Iti lubong ni ayat. Malagip ko unay di adda kiti 3rd year high school. Manong Robert. 1st year high school met idin. Ni Mabel nga kabsat ko no diya kagriro. Agpada kami ti pagadalan. Ket no ti aldaw, agawit kami nga when numapan kami ti tiyandaan. Ngayan ti groceria ti inami. Tapno sadyay nga mangal daw kami. Kanayon na kami nga bilbilinen ni nanang nga agsingsingpet kami. Insugbat kumit nga wen. Ngamin ket makita kidi wen numaadal ko idin. Ti rigat na nga mangisaka ti tibiyag mi. Gapu iti kita single parent na. Ngem ti kabsat ko nga ni Mabel ket medyo natangken ti ulo na. Ngamin adda digiti gundaway nga saan niya sumungbat no bilbilinen ti nami. Adula unay kanayon ket dila nga dayta ti bagbagam nang makauma. Anak ko mangarod nga di mi ipasnet ti agadal. Anak ko mangarod nga di kami agsingsingpet ket saan tayo metababak nang. Balikas to ti kabsat ko no pay ubing pay. Pamrayan to met ti inak ti mangibagay iti kastoy. Oy Mabel, sisi atem ti agsungsung bata. Amangan tada sa bali makangkangig king kakit. Ibagada nga di ka isursuro ti nasayaat. Baros ngi amin na panagsungsung bat mo. Balikas ti inak iti kabsat ko. At damit pa nagamak ni Mabel no kasta nga marikna na nga agpungtot ni nanang. Ngem agdaydayaw mudum to deto eh. When kabsat ko uray siyak kit maamaka kiti ugali ti kabsat ko. Sabsabali ni Mabel. Uray ti eskwela kit natangsit. When Manong Robert. Addan digiti gundaway nga mapmapana kiti klase na nga mangan anawa keng kuana gaputa masansan niya makiapa kadagiti kaklase na.
na panagawid mi nga napanak iti klase na. Ape ay nga kanayon ka nga makiapa ading. Di ka lang mabain. Di mababayan ka ngem. Kasla si kati ari-ari iti klase yo. Aging ka nga dati mang luko-luko kanyak kin agsasaw di kaya talaga nga makiapa. Saan nga siyak ti butbut ngenda. Saan nga gaputa makita da nga pobre akit. Ikuskuspil daklatan o repesino nga kabaknangan. Balikas na. Saan ka nga kaskas ta? Napi ako mga no masulom nga sulbarin ti problema. Napi ako mano. Apag balikas ko iti kasta ket simong batasigot. Si kakit nga mimanang, no api nga umay-umay ka. Bebe anak lata, kabali na kita. Ure no asin no kadakwada. Sus apo ka ading ko. Mangibabayin ka iti eskwela. Balikas ko iti kabsat ko. Ento no maminsan saan kan nga umay. Amanganta, si kapay iti pagsasawak no may kaaganawa-anawa. Di ka mabayin iti mestram? No siyak ti adda iti husto nga rason awan ti kababayin ko. Ken saan na ka mabay na mang depender iti bagi. Deta ti pampanunutin mana. Balikas to ti kabsat ko. Kasla nga min lakyen mo no panumtumbuyen ti ading ko. Manong Robert. Kinadudig iti mangibaga nga agduma kami unay ti ugali. Adayo kano nga nasingsing petak ni miso. Gapo iti kinatangsit na Manong Robert. Taure pa mismo nga inami ket makabalinan na nga sungbatan. Ngem husto isuna no adda kalakit diti pagtaktakderan. Talaga nga saan na akayat ti paati Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw kabsat. Saan ko ngayon tuloy ti nagkolehyo? Ngamin iso ti bilin ni nanang. Iti malpas ko iti high school. En pamaysak tinang tulong kenkwana iti trabaho na. Wenno iti negosyo na. Nilaingen ading ko nga may bel ti agbasbasa. Wen kapsat. Aday sunay din iti third year high school. Edi siya kunti kasla mangimaniher. Edi negosyo ni nanang. Siyak ti umununan niya mapaniti tiyandaan ket santula umayen no dandan iti pangaldaw. Balon nanton ti pangaldaw mi. Ngamin agis ti mari ti balay. Agluto kastamit ten agdalos. Ket iti balem agkukuyog kami to na agawid na talo. Edi mismo nga pagtaengan mi. Manong Robert. Ting nga ti aldaw, ngayo umay ni nanang, edi tiyandaan tapno, balunan na kami di kabsat ko ang mga aldaw. Emon una ni nanang nga si Mangpet. Wen kabsat. Edi makadanon ni Maybel nakigtutak tabiglalat na nagunget ti inak. Apay Maybel, sino DJ? Kinalugan mo iti tricycle. Ngay may nangitulnog ka na kayo dito tiyandaan. Ti amom di ka sipsiputan. Kinuna ni nanang. Kita apay no adda kinadwak. Lalaki ti kinadwam. Kit iti umulog ka iti tricycle. Nakita nga inagkan na ti pingping mo. Dita nga kaubing mo adan boyfriend mo. Kinuna ni nanang nga makapungtot. Saan nga insigida ang nakasungbat ni Maybel? Ngayon di maalan na tirik nana. Kastoy ti balikas na kininana. Saan ka unay ngagsao-sao nanang? Gaputa, dua kami nga agkabsat. Kit, agsabali ti amami. Sabali ti ama ni Manang Leda. Sabali met ti amak, sana ya. Tsunga, uray si ka, saan mo met nga naigawid tirik na ti lalaki? Balikas ni Maybel kaninanang banag nga kasla akla marunaw anak angeg. Manong Robert.
sangwanan niya tuloy tayo, ngay basa dito surat ni pagayam tayo leda, gyaman tayo ka dito sumaganad, nga tumultulong ka na tayo. Tapno may danon ti programa tinapalabas ken tidamdamag ni Berto. Agyaman tayo ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Ni Honorable Mayor Domingo Ambrosio iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you kay ni Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo kay ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kastapay kay ni Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Prince Jose iti South San Francisco, California. Thank you very much kay ni Juanito Moller Fariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker, Manipud, San Diego, California. Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Erlinda Ferminhood, Manipud di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Kenti CB Farm, Wenno Kalawagan, Belisario Farm. Edi Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Kukwa de Mr. Dado Belisario, keni Ma'am Janet Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
Gapu di pa nagsinungbat da Mabel kaninanang. Saan niya na nga tikabsat ko? Pimanaw lata pagayam ko. Nariknak nga kasla na pabainan ti inak. Nagtugaw iti linged digiti nabunton nga bagyo vegetables. Ket dita nga nakitak ti panagarubos digiti luana. Apay met nga agsangit kayo nang. Apay nga sangitan nyo ti panangisuro yu iti kabsat ko nga ni Mabel. No saan niya dumngeg makamuiso na. Saan met nga pagdaksan no saan na met pagdaksan tin bagayo. Kinunak iti inak. Simung bat ket kastoy ti balikas na. Jak impagaro nga kabalinan na nga iparupa kanyak. Tikas diya sarita anak ko. Sabali ti kabsat mo. Kasano aklaingin nga inayo no? Kas pagari ka nagpada kayo mang silir. Hindi nagbali na kamalik. Wenan nukutek. Saan na ka nagbali na nagasa ti lubong ni Ayat? Ngem saan ko abasol? Saan niya siya tinagaramid? Pinanawan na ta ti amam. Idubing kapay. Simuro ti sa bali a babae. Nagayatak manen. Kit na itao ti adim nga ni Mabel. Ngem kasta manen ti nagbalinagasat ko. Pinanawan nak manen ti lalaki nga may kadwa nga inayat ko. Ngayon bati na ti kabsat mo ani Mabel. Isu nga nuwen ken mabalin. Diyak kaya tanak ko apasarin nyo. When no mapasamak ka na kayo ti kasti napasamak kanyak. Balikas ni nana nga makaluluan. Saan kayo nga agsangit? Bayan nyo ta kasaritak to ni Mabel? Total no kasaritak kit dumngigmet kanyak. Saan nyo nga? Riknain nunay, tinagbali na sungbat na kada kayo. Manganta, adad na nga makapadakit si salon at yun, no? Agladingit kayo unay, may panggapiti deta. Mangantakit din nang. Kinunak nga pinangay-ayo iti inak. Mangang kalatan, amo ka mabisingkan. Nasapa ka ite ngay may diti tiyandaan ken, kapela ken tinapay ti kinan mo. Saan ka mabisinta? Ite manarimana kag daldalos ket nagkape aksakbay nga. Nagluto aki ti pangaldaw. Amok nga agpampambarlaeng ni nanang. Nga saan na mabisin. Ngem saan na makapangan gaputa. Napalalo ti pan nakapabain na iti kabsat ko ani Mabel. Mariknak daytoy di day di agundaway, Manong Robert. Ididay di nga rabii kabsat ko, bayad nga da kami di kwarto mi ken ni Mabel. Kastoy di balikas ko di kabsat ko. Apemet nga kasjay ngamin tinagbali na sungbat mo ken ni nanang. Amo mi makapanaw ka. Nagsangsangit. Masya na ko na iti nataading. Saan mo kumangamin nga sungsungbatan ni di kasjay? Ken saan na mabalin niya? No adadilawin na keng kakit. Idukit mo ti napalabas na. Saan niya na kalintigan? Iinata deta. Awantay di deto nga lubong, no? Saan na gapu keng kuana? No naaramid taman gapu iti basol. Bigbigen talata nga isukit. Inata. Nga isukit na aramat tapnon ti kasta maiparswatay ti deto nga lubong. Kinunak. Kinita naktikabsat ko ket kasla mabain. Iti panang idukit ko, iti panang yapa na kininanang. Saan mo tunyol ulitin, ah? Nagtung ed ket uwin manang. Kinunana. Apay, boyfriend mo ka di nga talaga ti. Nakita ni nanang kinalugan mo iti tricycle. Ken inagkan na pa iti pingping mo sakbay nga bimaba ka iti tricycle. Kinunak. Saan niya nakauni?
Inulit ko ti salutsut ko. Boyfriend mo ka di. Simong batket. When? Kaya na yat kumanam. Diyak mo ta jakmet tin nagawidan tirik na ka ng aklon iti. Idardarirag ng ayat. Sunga. Boyfriend kon. Ngem. Ay ayati ko na ni Austin. Manang Leda. Love ko isuna. Balikas ti kabsat ko. When angin ubing kapay. Kasanuno. Adda mapasamak ka na kayo ket. Agsikug ka. Di ka peket di agsikug at di pinakaradwar di high school. Saan siguro met gaputa? Amuna met nga respetarin di kinababaik. Saan met nga kas ka di sabsabali nga lalaki nga garawigaw ni Austin. Nasingpet ni Austin manang. Ken makatulong kanyak. Anya tiket mo sa na makatulong. Numapang kami ti kantin. Isunat mangiliblibre kanyak. Ken wada kurang ko kaditi school supplies gaputa marik na kamarigatan ni nanang ket ibagak keng ko ana. Dangaming kabalinanday ti biyag. Balikas ti kabsat ko. Saan niya gaputa maipapainakin ka na kita? Kit, itudubigay mo ti bagim. Masapula panunutim ti masakbayan. Amum ka di nga, nasakit tinakim ko nga nagsardeng iti panagadal. Ti saan ko na panag-enroll iti kolehiyo. Nakasaksakit para kanyak gaputa kayat kumit ti agbali na professional. Laing. Pinanunot ko nga no ageddan ta nga agadal ket saan nakabalinan ti pamataudan tayo. Isu nga, inawat ko nga isu tigasat ko. Ket no apay nga inawat ko, dahil takit gapu kaeng ka. Gapu ta kayat ko nga sikat ti makaturpo si di adalading ko. Kinunak, nagdumog ni Mabel nga makitak nga nakalwa. When, makalwa ti kabsat ko. Nga dahiti ti mangi paniknek nga tumnek iti kaungan ti riknana, dagiti balikas ko. Ikarigatak mana nga tungpalin ti. Kalikagom mo nga makaradwarak gapu iti pa nagsakripisyo. Ngem, saan kong kabalinanin nga? Sinaan ni Austin, manang Leda. Gapu itakas la napudno ti balikas ti kabsat ko. Nang namnamaak nga, saan nga tudubigay ti panakirelasyon na. Ken naibagak king kwa na nga pagbalinan na laing nga inspirasyon na ti kaya nayat na. Bayat ti panagadal na. Ubing pa'y unay ti kabsat ko iti sa nga pulukit 5 atawin na nga simrek iti lubong ti ayat. Manong Robert. Ngin saan kumit siguro ang mababalaw gaputa at dala nga ti kabsat ko. When, malakin ni nana nga napintas. Nalinis ti kudil na napudaw. Data ti pakabuklan, tila nga ti kabsat ko ani Mabel. Nga mabalin nga dahito iti rason no apay nga ado iti nagrayo keng kuana. Nga kasmet laeng iti inami kabsat. Manong Robert nagtultuloy pa'y ti panaglabas ti aldaw. Naglabas ti aldaw, nagtultuloy met iti kinarigat mi ti biag. Wen manong. Dandani saan na makaumanay ti sang kabasit aganan siyami karit ilaklako mi nga natnateng maniguri di Bagyo. Ken sang kabasit a grocery. Aglalo ket pangina met a pangina idin ti paglisensyami.
pakiramanan ti rentami ti tiyandaan. Isu nga no daduma kitag pulkok ti inak. Marigatan tayo ti biyag tayo anak ko. Basit digiti aggatang gaputa pangina may ta pangina digiti magatgatang. Basit ti mapagkita gaputa. Pangina may ta pangina digiti obligasyon tayo ti gobyerno. Balikas na. An-anusan tananang. Ambuk. Rumayray tumit laing deto nga negosyo. Basta lakit di santa nga isarsardeng. Kenno'y sardeng ta, awa na pulusin na ti, pamataudan ta. Aglalalo, dakdakkel ton ti kasapulan ni, may bila kwarta no, agenrol ti kolehiyo. Namuna ta ti bagbaga na kanyakit. Kayat na kano ti agbalin nga nurse, sunga. Nursing ti kayat na nga enroll no, makaturpo si high school. When nga rod detamit ti pampanunotek. Isu nga, agan anus ka na, sikan ti materteran niya, agtrabaho para iti masakbayan ti akabsat mo. Barbaring nga kusti kunam nga, makaungar tumit laing deti nga negosyo tayo. Kit, makabalinan na nga tustusan ti pagadal ni Mabel. Balikas ni Nanang. Ngem uri siya kadidi agundaway, Manu Robert. Maamakak. Maamakak ta amangan no, saan na makaumanay. Ngamin no kukwenta ek tinaldaw lang nga nagastos. Iti si sirrek ti kabsat ko. Dakkeli na kantidad. Sabalin tupay di pagkasapulan na iti uneg ti pagadanan. Sabalin tupay di iti agserbi ka na kami nga talo. Iti uneg ti pagtaengan. Mapanunot ko amin di kita idin gaputa. Siyak nga ruden ti mangipatpataray ti negosyo. Ket ninanangin ti nagbali na kaslakad kadwami ti balay. Gaputa iso ti aglaba, agluto ken agdalos. Sana kamto umay balunan iti mismo nga tiyandaan, ket sadye kami namangan. Pagyamanan tayo pa, digiti naayat, nga tumultulong ka na tayo, iti panakaidanon ti programa ti napalabas. Thank you very much iti CB Farm, Mino Kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besding, Ilocos Norte, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Agyaman tayo kani Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Carmela Walker, manipod iti San Diego, California, ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii, Juanito Muller Fariulen Jr., Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte, Friends Jose, di South San Francisco, California, ni Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California, ni Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Mayor Domingo Ambrosio, iti San Nicolas, Ilocos Norte, ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala, iti Corimao, ken thank you kay ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto
Ridad Farm Supply, pakagatangan kadagiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalakla kadagiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadagiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti nga isem nga agpapaay ti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Kablawan tayo, di ba nagbuybuya ni Ma'am Fredes Quezada dito California, Estados Unidos. Kastapay kani Eloisa Guerrero, kani Charles Noemi Galicinao, edi Bacara, Ilocos Norte. Naglabas digiti aldaw pagayam ko. Nadanon ti panagturpos. Ti kabsat ko nga ni Maybell iti high school. Wen Manong Robert. Naragsak kami unay gaputa. Ti pagbutbut ngan mi nga kaadda iti kaya nayat na kitamangan ta sana makaturpos. Ngamita ket nalawag nga karama ni sunan kadagiti wenno iti listaan dagiti agturpos. Iti pagserserkan na pagadalan. Naragsak ti inak nga nangamad ken kuana no anya ti kayat na nga iregalo mi. Anya ti kayat mong iregalo mi ken ka, Mabel. Gaputa agturpos ka niti high school. Awan ti kayat ko nga iregalo yu kanyak. Laeng agpakaasi ak kumanga ori basit laeng nga pagsasangwan tayo. Into no kabigatan ti graduation ko. Saan ting agpapaala nga maigeddan iti graduation ko gaputa agpaala ni Austin ket kunana nga masapol ang mapanak. Kasla nagliday wenno nagpungtot ti inak iti mangig naman indeta. Apay nga nasken na mapangka. Kinuna ni nanang. Siyempre agayan na yat kami. Ket nasken na mapanak ken no adan tumit sang kabasit niya pagsasangman tayo. Umay tumit. Talagang impamay-samon tinakirelasyonan niya. Nanang, saan yun nga problema deta? Basta ikarina lakit di nga ipasnek na ti agadal. Saan nga tubing ti kaadda ti kaayanayat no kaspagarigan? Kinunak. Nalaing ni Manang. Talagang expert ni Manang kaslala adda napadasan nan tinakiayan na yat. Balikas ti kabsat ko nga kaslamang lalais.
saan ko pa nga napadaasan niya agpaisongem. At dami ti agrairayo kanya. Diyak kaya ti nga aklunen gaputa. Kahit kung ipamay sa ti. Panangimaneher ko iti negosyo. Tinegosyo tayo asang kabasik nga paggapgapuan ti pagbibiyag tayo ken pagadal mo. Balikas ko nga medyo natadem ti balikas wenno pa nagsarita, Manong Robert. Saan niya nakasungbat ni Leda wenno ni Mabel? Ket kastoy ti kinunana. Basta, no adda pagpaala tayo, agpaala tayo o ribasit laeng, ket umayto ni Austin. Ket indo makaawidak, malpas ti graduation tayo, umaya kag sukat, o retin tulatan tiyendaan, ket mapana kiti ayan da Austin. Balikas ni Mabel nga talaga nga natangken ti isusungbat na. Saan mi nga maipapilit ti kayat mi kaninanang nga igeddan mi ti panagpaala mi o rebasit laeng iti kaaldawan ti graduation na. Saan nyo manugot ni Mabel nga kay kayat na kabigatan na tapno makaumay ka no ti boyfriend na nga agnagan ti Austin, Manong Robert. Tingarod pagayatan ni Mabel, tinapato na tungpal. Agpaiso ngay di malpas ti graduation rites. Wenno programa ti panagturpos da. May nagsukat, iti mismo na tiyandaan. Ket dita nga, timmanaw ken mapankano para ti graduation party ti kayanayat na nga ni Austin, Manong Robert. Awan nga rod tinaramidan mi kaninanang. No diti nang palubos ken kana. Ngem inbaga ni nanang nga saan niya agpampamalim unay wenno agrabrabi. Bigat nga min di graduation da ket apagiso nga agalas 12 titeng nga ti aldaw idi malpas ti nasao nga programa iti panagturpos da, Manong Robert. Imana wenno simmungbat ni Mabel nga saan unay nga agpamalim wenno agbaybayag idi papanan na. Basta kano makapagkapakita iti graduation party di kayan ayat na nga ni Austin, pagayam ko. Kabigatan na, Manong Robert, isumet iti panangyuswat mi iti graduation party ni Mabel iti basit abalay mi. Saan nakidingan na panang lukat iti tiyendaan gaputa timulungak para iti preparasyon. Adda digiti may timulong tapno maaramid ti tent wenno linong iti sangot ti balay mi. Tasadya iti pagyanan mi nga agpapangan wenno mangmalem iti deding aldaw. Ado digiti pinagpagatang ni Mabel gaputa adda kayat na nga maidasar. Bayat ti kaadda digiti classmates na. Kang runaan na iti kayanayat na nga ni Austin. Nasdaaw kami idita agalas 3 ti malem. Idi maideliver ti may sa alitson. Idi balay mi. Nagdamag kami din ang i-deliver no apay nga dalitson. Nga umay di balay mi. Ngem inbagati nag-deliver nga pina-deliver kano ti agnagan Austin. Dito ti mangipaniknek nga talaga nga husto ti balikas ni Mabel nga da kabalinan ti pamilya da Austin. Danon mo itong harot ti panagyaman mi ha. Kinuna ni nanang iti nag-deliver. Di makapanaw, apay nga kasjetin bagam nang. Ket umaymet ti agnagan Austin. Isunan to ati pagyamanam. Awan kas ti pakpakaonan niya panagyaman gapu iti panangitid na iti deta nga litsyon. Madamdama pa'y addan ni Mabel. Oh, adda gaya men ti litsyon. So nga, isarek yun ata matupekton. Kinunana. Kinid daw mo ka di deto eh. Kinuna ni nanang ken ni Mabel. Oh, saan ah? Api ko mga kidawak. Ano't pa nagkunayo kanya kawan ti babaing ko? Saan ko kinid daw detangem? Ingkarina nga iso ti regalo na kanya.
Iso nga impapilit ko nga, agsagana tayo ori basit laing, tadamit tinayunan tayo sa nga bukil alitsyon. Dakil detan. Ori ta basit met laing diti classmates ko nga umay. Ken pakiramanan ni Austin. Balikas ti kabsat ko. O sige. Ori ta dandani damitin maluto digiti. Pinaluto tayo nga, karne ken kastamit tin sabsabali pa nga makan. Anaya ti oras nga umay digiti classmates mo. Siyempre, early dinner ko nakdi before 6, adada dito yan. Naragsak ti kabsat ko, iti day di nga gundaway, Manong Robert. Natin si Julie Bulataw ng Metro North Insurance Agency dyan sa may Malate, Manila. Thank you very much for watching, Julie. Lumabas pa digiti aldaw, Manong Robert. Bakasyon ni Dideta. E di sumingit enrollment kinasarita mi ni Mabel. Sa dinunga talaga tiket mo pagadalan. Ken, anya nga kurso talaga. Saan ka din yagbalbaliw, ti kalikagom mo, agbalin ya nurse? Kinuna ni Nanang. Saan niya nakasungbat, ti kabsat ko? When? Silsintirek gaputa. Saan niya sumungbat ti diretsyo? Diyak pa'y makadesisyon. Aging ga kinunana. Simmalawata kiti saritaan da, dananang kiti kabsat ko. Api nga saan ka pa nga makadesisyon? Dito nga, sang kaibagam, sakbay nga maturog ta nga, kalikago mo ti agbali na nurse. Ken, nursing ti enroll mo iti, mapilim nga eskwela pagadalan. Basta sa anak pa nga makapagdesisyon. Uri ta, makabulan met pa nga nasurok, kasangwanan ti enrollment. Kinunana nga, kaslaad da, di na maibuksilan ka na kami ken ni Nana. Nupay kasta Manong Robert, gaputi amak ko nga, rumabat ti sitwasyon wenno aggaapa kami maninatalo. Binaybay akon nga naguntunan ti kabsat ko. Kenamok nga deta met tilikliklikan ni Nana. Ngem burbur tya kanya. No apay nga saan na diretso ang makasungbat ti kabsat ko dinto nga sang kaibagana no. Adda kami ti kwarto mi. Nga kayat na ti agbali na nurse. Ken isu ti kayat na nga enroll. Iti panaglukat ti klase ken itatapog na iti kolehiyo. Manong Robert. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa diti surat nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo leda. Yawis mi nga dumngig kayo into nubigat para itituloy dito nga pakasaritaan ti biyag kinayat ni leda papagayam. Apay nga kaslasaan na makapagdesisyon ti kabsat na nga ni Mabel nga ituloy na ti kalikagom ng agbali na nurse when iso ti enroll na iti panaglukat ti klase. Dito yan papagayam nga agpakada tayo sa bali pa nga parang ti programa tayo tinapalabas. Pero nga ro din ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sapada agyaman kam ting kay panagbuyak at panagdingig iti programa tayo tinapalabas. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.